Чӑваш Енре кӑҫал ял хуҫалӑхне ултӑ миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Ҫакӑ 80 пӗлтерӗшлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Вӑл шутра пӗтӗмпе 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх фермӑсем хута ямалла. Шупашкар районӗнче пыракан ӗҫ-хӗлпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Альдеевский агрофирмӑра кӑҫал выльӑх-чӗрлӗх шутне пысӑклатас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫре чикӗ леш енчи тата хамӑр ҫӗршывра вӑйлӑ аталаннӑ хуҫалӑхсен опычӗпе тата технологийӗпе усӑ курӗҫ. Проект хакӗ 225 миллион тенкӗ. Ҫӗнӗ витере 400 ытла ӗне вырнаҫӗ. Вӗсем тӗкӗшесрен шалти картасене анлӑрах тунӑ. Вентиляци тытӑмне ҫӗнетнӗ. Чӳречесене ҫӳллӗрех вырнаҫтарнипе те сывлӑш лайӑхрах куҫать. Ку вӑл анлӑ ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна. Кунта ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш хут Чӑваш Республикипе датчиксем лартаҫҫӗ. Мӗнле те пӗр датчик опознавания охоты тетпӗр. Эпир ӑна тоже тахҫантанпах кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен пысӑк сӑвӑмсемпе йывӑр ӗнесене сыхласа ҫитермешкӗн. Ҫӗнӗ программа пулать тата кивӗ витере пирӗн программа тоже ҫӗнетрӗҫ пӗлтӗр. Кӑҫал вара тата ҫӗнӗ опцисемпе пулаҫҫӗ. Ӗҫе пӗтӗмпех механизацилеме тата автоматизацилеме палӑртнӑ. Тислӗке хытӑ тата шӗвек пайсем ҫине уйӑрӗҫ. Хытӑ фракцине уйӑрса юлать те шӗвеке лагунна уйрӑлса каять. Ҫав шӗвекне кайран уйсенче усӑ курасшӑн. Хытӑ фракцине типӗтсе ӗнесем айне сарса памалли тӑвасшӑн. Мӗн палӑртнине пӗтӗмпех туса пӗтерсен хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 770 пуҫа ҫитӗ. Ҫулталӑкне вара 3,5 тонна сӗт суса илесшӗн. 3 миллиард ҫурӑ пӗтӗм инвестиципе пуҫтарӑнать, ҫавна яхӑн. Вот пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Ҫак, ҫак цифрӑсем вӗсем питӗ пысӑк цифрӑсем. Паллах, ҫакӑн чул ӗҫ тусан пирӗн эпир кӗтетпӗр ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пуласса. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем кӑҫалхи ҫулпа палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн 250 ҫынна яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем туса памалла. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ тепӗр проект Чебамилк пӗрлешӳре пурнӑҫланать. Кунта энергипе тухӑҫлӑ усӑ курмалли ферма хӑпартаҫҫӗ. Витери административлӑ пӳлӗмсене выльӑх-чӗрлӗхрен тата сӗт сивӗтмӗшӗнчен пулакан ӑшша ярӗҫ. Атлашевский кооператив ертӳҫи Сергей Анчурин каланӑ тӑрӑх, ҫакнашкал технологи хальлӗхе республикӑри пӗр хуҫалӑхра та ҫук. Коровникӗ ултҫӗр пуҫ валли. Кӑҫал ӗнтӗ эпир кӗркунне тепӗр ик уйӑхран выльӑхсене кӗртесшӗн ҫак мӗне коровнике. Ҫумӗнче доильный зал туса пӗтерӗпӗр тоже выльӑхсен сума. Ну, кунта технологисем нумай. Республикӑра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе пӗтӗмпе 42 проект пурнӑҫланать. Вӗсен хакӗ 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ. Вӗсенчен 22-шӗ фермер хуҫалӑхӗсем туса пыраҫ. Кунта эпир ӗнтӗ фермер хуҫалӑхӗсене пулӑшатпӑр кашни ҫул. Кӑҫал та вунултӑ пуҫлакан фермер илнӗ ҫак поддержкӑна, тӑхӑр ҫемьеллӗ фермерсем илнӗ. Ҫак программа малалла та аталанса пырать. Тепӗр ҫирӗмӗшӗ вара пысӑк хуҫалӑхсенче. Пурӗ пӗрле хушсан кӑҫалхи 2018 ҫулта 7000 ӗне выльӑх тӑмалли фермӑсем строить тӑватпӑр эпир. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.